Rod. Chim. Ah, Rod. Si je viens pas te chercher au bureau, je n'arrive pas à te voir. Tu sais bien, je compte beaucoup sur ce chantier pour enflouer nos finances. Je n'ai pas droit à l'erreur. Je dois me concentrer. Il y a un souci? En fait, mon seul souci, c'est Tom. Il a du mal à travailler avec ton père. Il m'a dit que Joe est dur avec lui, qu'il le surveille tout le temps, qu'il n'est jamais content. Je voulais t'en parler. Tom est souvent entre deux vins. Il a du mal à se concentrer sur son travail. Et mon père est obligé de faire le sien. C'est compliqué pour Dieu. Je ne sais pas quoi te dire. Quand j'essaye de parler avec Tom, il me fuit. Je sens qu'il a quelque chose qui ne va pas, mais je ne sais pas quoi faire. Il faut que tu fasses quelque chose, Rod. Sinon... Écoute, je vais parler à Tom. Je vais faire de mon mieux. Fais-moi confiance. Je vais te faire confiance, Rod. Sinon, je ne serai pas là. Bon, je te laisse travailler. À ce soir. Ne rentre pas trop tard. À ce soir. Salut Tom, ça va? Ah, salut Rod. Je suis content. Si le chantier continue d'avancer comme prévu, nos comptes vont repasser au vert. Plus que les enduits à terminer et nous allons récupérer une belle somme. Il y a quelque chose qui ne va pas, Tom? Joe est toujours sur moi. Il n'est jamais content de moi. Avec lui, je ne fais jamais rien de bien. Allons, Tom, je ne comprends pas. C'est Joe qui t'a embauché. Tu sais très bien que tu avais du mal à trouver du travail. Joe est comme un père pour toi. Un père? Tu rigoles? Il est toujours en train de m'engueuler. Je ne travaille jamais assez vite. Jamais assez bien. Je n'en peux plus. Je n'en peux plus. Est-ce que tu as tous tes moyens, Tom? Tu ne crois pas que tu bois trop? Trop? Non. Heureusement que j'ai l'alcool. Sinon, je crois que je me serais déjà flingué. Ressaisis-toi, Tom. Plus qu'une semaine. Et après, tu pourras prendre des congés. Pour le moment, on a besoin de toi. Les échafaudages, un travail de toute importance. Il n'y a que toi qui puisses le faire. Oui, mais avec Joe, cette journée dure un siècle. Si tu vois comme elle me regarde, je sens sa colère tellement fort qu'on dirait qu'il me jette de là-dessus. Ressaisis-toi, Tom. Plus qu'une semaine. D'accord, Rod. Compte sur moi. Je vais le faire. Merci, Tom. Je sais que je peux compter sur toi. Toute la famille compte sur toi. Est tombé. Il n'a pas fait son travail. Il nous a trahis. Tu devais t'en occuper de lui. Tu m'avais promis. Tu ne l'as pas fait. Adieu. Pourquoi, Tom? Pourquoi? Pourquoi t'as fait ça, Tom? Pourquoi? Tu ne peux pas comprendre. Pour moi, le monde est noir. Il n'y a plus de jour. Il n'y a plus de joie. Tout est souffrance.
Tout est douleur. Je ne sais plus quoi faire. Je suis au bout. Je n'ai pas voulu ça. La situation m'a échappé. Je ne vois rien. Je ne mérite pas de vivre. Viens, petit frère. Viens, ça va aller. La vie continue. Je vais t'aider. Ensemble, nous te sortirons de là. Viens, petit frère. Viens, petit frère. Ça va aller. Viens, ça va aller. La vie continue. Je vais t'aider. Ensemble, nous te sortirons de là. Viens, petit frère.